Seo leabhar a sgrìobh mi beagan bhliadhnaichean air ais, agus 's ann mu dheidhinn an gille beag agamsa a tha e. Tha e dìreach, bha e daonnan an geur air liftichean, agus tha e a' coimhead gu math coltach ris an gille beag a tha seo. Co-dhiù, seo an leabhar, An Tractar agus an Lift. B' e tractaran an rud a b' fheàrr le Ruairidh, ged nach d' fhuair e riamh cothrom am faicinn anns a' bhaile mhòr. Aon latha, bha e sna bùthan còmhla ri a mhamaidh, a' leigeil air gur ann ann an tractar a bha e. Bhrùth e putan an lift, ach na inntinn, bha e a' brùthadh trotal tractair. Vrum! Nuair a dh'fhosgail dorsan an lift, chunnaic Ruairidh gille beag ruadh na bhroinn, is gàire mòr air aghaidh. "Dorsan fosgailte!" ars an gille beag ruadh. "Suas, suas! Yee-haw!" Chuir seo iongnadh air Ruairidh. "Gu dè tha cho sònraichte mu dheidhinn sin?" thuirt e. "Seo a' chiad turas agam ann an lift," ars an gille beag ruadh. "Nach e tha sgoinneil!" "Seall am putan a' lasadh! Nach e tha deàlrach!" "B' fheàrr leam gur e trotal tractair a bh' ann," arsa Ruairidh. "Tractar?" ars an gille beag ruadh. "Seann rud salach. Nuair a shreapas mi a-steach do thractar Dadaidh, cha bhi mi a' smaoineachadh air dad ach dorsan lift a' fosgladh cho glan sàmhach." "Tha tractar aig do dhadaidh?" arsa Ruairidh. "Mìorbhaileach! Nuair a bhios mise a' coimhead ann an sgàthan lift, cha bhi mi a' faicinn ach cuibhlichean tractair cho mòr ri craobh." "Nuair a bhios mise a' bocadaich air feadh na pàirce," ars an gille beag ruadh, "bidh mi gam fhaicinn fhìn a' dìreadh suas, suas, suas." "Nuair a bhios sinne le bagaichean làn agus gus toirt thairis," arsa Ruairidh, "bidh mi bruadar mu dheidhinn trèilear làn de dh'fheur brèagha buidhe." "Nam bithinn-sa a' fuireach sa bhaile mhòr," thuirt an gille beag ruadh, "bheirinn uairean a thìde a' dol suas is sìos ann an liftichean." "Nam bithinn-sa a' fuireach air tuathanas," thuirt Ruairidh, "dh'fhalbhainn ann an tractar a h-uile latha." Dh'fhalbh an gille beag ruadh a-mach aig an naoidheamh ùrlar agus e ag ràdh, "Cuin a thilleas sinn dhachaigh chun an tractair, a Mhamaidh?" Ràinig Ruairidh an t-ùrlar a b' àirde. "A Mhamaidh," thuirt e, "am faod sinn tilleadh dhan an lift a h-uile latha?" Agus bha an dithis ighinn toilichte leis na bh' aca bhon latha sin a-mach. Agus 's urrainn dhuibh an leabhar seo a cheannach bho Acair, agus cuiridh mi link fodha. Cheers an-dràsta.